시작하면 될까요? 네, 시작해주세요. Merhabalar. Ben bugünü çok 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 bekledim. Çünkü bugün ekip arkadaşlar buluşma günüydü. Sizce de mi? 여러분들도 많이 기다리셨나요? Sizler de bugünü sabırsızlıkla beklediniz mi? 저는 지금 아직도 튀르키예에 있습니다. Ben hala Türkiye'deyim. 계속 튀르키예에 있고 싶지만 조금 있으면 한국으로 가야 돼요. Sürekli Türkiye'de kalmak istiyorum fakat yakın zamanda Kore'ye gideceğim. 그래도 이번에 튀르키예에 있으면서 튀르키예의 중요한 공화국의 날을 함께 튀르키예 땅에서 맞이할 수 있어서 저도 너무 기뻤습니다. Ve Türkiye'ye özel bugünü de sizlerle birlikte geçirdiğim için çok mutlu oldum. 오늘 줌 미팅에서는 조금 제품을 위주로 많이 다룰 것 같아요. Bugünkü Zoom toplantısı biraz daha ürün ağırlıklı olacak. 여기 신규분들이나 아직 제품을 많이 안 써보신 이제 막 시작하신 분들은 집중해서 들어주셨으면 좋겠습니다. Aramızda yeni üyeler veya cilt bakımında yeni üye olan kişilerin daha çok odaklanarak dinlemesini isteriz. 집중하기 위해서는 딱 두 가지만 준비하시면 돼요. Odaklanmak için iki şey hazırlamanız yeterli. 첫 번째는 카메라를 켜기. Birincisi kameramızı açmak. 두 번째는 펜과 노트를 챙기기. İkincisi kalem ve kağıtlarımızı hazırlamak. 이 두 가지면 집중을 안 할래야 안 할 수가 없습니다. Bu iki şey hazırsa odaklanmamanız için hiçbir sorun yoktur. 나는 아는데라고 생각하고 넘기지 마시고 꼭 적어서 파트너들, 팀원들에게도 알려줄 수 있는 시간이 되었으면 좋겠습니다. Ben biliyorum diye yazmamazlık etmeyin. Mutlaka yazıp kendiniz için ve ekip arkadaşlarınız için bir hazırlık oluşturun lütfen. 그리고 혹여나 아직 안 들어오신 신규들이 있으면 빨리빨리 초대해 주세요. Ve eğer henüz yeni gelmemiş olan yeni arkadaşlarımız varsa onları da hızlı hızlı davet edelim. 저희 첫 번째 순서로 우리 모든 피부 관리에 대해서 설명을 해줄 유스라 뷰테 다이아몬드 마스터 나오실 때 모두 큰 박수 부탁드립니다. Şimdi ise ilk sunumumuz olan ve cilt bakımına ağırlık vereceğimiz bir sunum olacak. Ben hemen ekranlarımı paylaşarak başlıyorum. Sanırım şu an görünüyor. 화면 보이시죠? 네, 잘 보여요? 네. Herkese iyi akşamlar. Bugünkü iş sunumumuz kazanç planı veya marketing planından öteye biraz daha cilt bakımı rutinine ağırlık vererek olacak. Tabii ki bunun yine işimize katkısıyla da ilgili bağlanması olacak. Cilt bakımı rutinini neden paylaşmak istedim? Bu işte bizim genelde en çok ağırlık verdiğimiz şey bu konu ve bu konuda yeni gelen arkadaşlarımız veya yeni girişimciliğe başlayan arkadaşlarımız veya cilt bakımında yeni olan birçok kişinin ya karıştırdığı ya da henüz yeni öğrendiği adımlar olacaktır ve bu adımların da büyük bir faydasını görmeyi umarak sunumumu başlatıyorum. Neden cilt bakımını yapmalıyız? Öncelikle cildimiz bizim dış dünyaya karşı kalkanımızdır ve sağlıklı bir cilt demek sağlıklı bir bedenin yansımasıdır. Düzenli cilt bakımı yapıldığı zaman erken yaşlanmayı önler. Çünkü düzenli cilt bakımı kırışıklıkların oluşumunu da geciktirir ve cildin sıklığını, genç görünümünü korur. Çevresel zararlara karşı korur. Özellikle güneş ışınları, hava kirliliği veya rüzgardan etkilenen cildi yaşlanma etkilerine karşı da büyük bir koruma sağlar ve cilt problemlerine karşı da koruma sağlar. Akne, kuruluk, yağlanma gibi sorunları da azaltır. Özgüveni güçlendirir, sağlıklı parlak bir cilt kendimizi daha iyi hissettirir ve geleceğe yatırımdır. Çünkü ihmal edilen cilt ileride daha pahalı veya zor tedaviler gerektirebilir. Günlük birkaç dakikalık bakımla geleceğe yapacağımız en güzel yatırımı yapmış oluruz. Kadınların %70'i cilt sorunu daha çok yaşıyor. Peki neden kadınlar cilt sorunları daha fazla yaşar? Birincisi hormon dalgalanmaları, özellikle regl dönemleri, hamilelik, doğum veya menopoz sürecinde cilt akne, leke veya hassasiyet sorunları meydana getirir ve bu da kadınların daha çok bu anlamda cilt sorunu yaşamasına sebep olur. Erkeklerin biyolojik olarak bu tarz hormon dalgalanmaları olmadığı için kadınlara göre daha az cilt sorunları yaşarlar.
İkincisi kozmetik kullanımı. Kadınlar her zaman makyaja daha ağırlıklıdır ve erkeklerden daha fazla ürün kullanırlar. Ve yanlış ürün seçimi ya da daha fazla ürün seçimi de cildin sorun yaşamasına sebebiyet verir. Toplumsal beklentiler. Kadınlar her zaman bakımlı olmalıdır beklentisi de kişide stres yaratır ve bu baskıda ciltte daha fazla sorunlara ve müdahale etmeye sonuç açacak sorunlara kapı açar. Cilt yapısı farklılıkları. Kadınların cildi erkeklerin cildine göre daha hassas ve incedir ve bu da hem çevresel etkilere karşı cildin güneş olsun, soğuk olsun veya hava kirliliği olsun daha açık hale getirir ve daha fazla sorun yaşamasına sebebiyet verir. Cilt tiplerini 3 ana başlıkta bakacak olursak kuru cilt tipi, yağlı cilt tipi ve hassas cilt tipi bulunmakta. Yine içerisinde bunları tabii ki açabiliriz ama ana bilmemiz gereken cilt tipleri bunlar. Çünkü hangi cilt tipine hangi ürünleri kullanmamız gerektiğini ve hangi ürünleri önermemiz gerektiği de en önemli konulardan bir tanesidir. Özellikle cilt bakımına yeni başlayan arkadaşlar sıralama konusunda bazen sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Özellikle bunu çok basite indirgeyecek şekilde hazırlanma yaptım. Gece ve gündüz cilt bakımı aşamalarımızı adımlandırıyoruz. Gündüz bakımında ilk adım her zaman tek çeşit bir temizleyici, köpük temizleyici. İkinci adımımızın tonik, üçüncü adımımızın nemlendirici, son adımımızın da mutlaka güneş kremi olması gerekir. Ve gün içerisinde güneş kremini de en az 2-3 saatte bir yenilememiz gerekmekte. Gece ise güneş kremi veya makyaj yaptığımız zaman bu ürünlerin temizlenmesi, özellikle derin temizleme aşaması için çift aşamalı temizlik yapılmalı. Bu yüzden hem yağ bazlı hem su bazlı köpük temizleyici ile cildimizi temizliyoruz. Tonik her zaman olmazsa olmaz adımlardan bir tanesidir. Daha sonra serum, cilt tipimizin ihtiyacı olan serumu ve son olarak da nemlendirici ile kapatıyoruz. Bunlar en basit aslında sıralamalardan bir tanesi. Şimdi ise cilt tiplerine göre ilerleyeceğiz. Fakat öncelikle bütün adımları tek tek incelememiz gerekiyor. Birinci adım makyaj temizleme. Özellikle cildin kirlenmesinin sebebi gün içerisinde yağlanma, gün içerisinde mevcut olan hava kirliliği veya rüzgar bizim cildimizi yağ, toz ve kirle kaplar. Eğer bu temizliği iyi yapmazsak ciltteki gözenekler tıkanır, siyah nokta ve akneye daha meyilli bir hale geldiği için mutlaka kozmetik ürünleri veya güneş kremi kullanıyorsak cildi temizlememiz gerekiyor. İkinci adım ise çift aşamalı temizlik veya köpük temizliği. Cilt bakımının bu rutin adımı en önemli aşamalardan bir tanesidir. Çünkü cildi temel cilt bakımını hazırlamaktadır ve diğer ürünlerinde daha fazla faydasını görmemizi sağlar. Köpük, jel veya yağ bazlı temizleyiciler de cilt tipine göre iyi bir şekilde seçilmelidir. Üçüncü adım ise peeling adımıdır. Özellikle cildin 28 günde ürettiği ölü deriyi aslında cilt sürekli kendi bir yenileme aşamasında olur ve bu ölü derilerin temizlenmesi gerekir. Temizlenmediği takdirde cilt daha mat, daha donuk ve daha cansız bir hal alır. Bu yüzden düzenli bir şekilde peeling adımını da yapmamız gerekiyor. Bir sonraki adımımız ise tonik adımı. Tonik özellikle gözenekleri sıkılaştırır, cildin pH dengesini sağlar, nemlendirici ve serum için cildi hazırlar. Neden cildin pH dengesini bozuyoruz? Çünkü az önceki köpük temizleme, cilt temizleme adımında bu ürünler bizim yağ ve sebum dengemizi sağlar. Fakat aynı zamanda cildin pH dengesini bozduğu için de bir sonraki adım, tonik adımı olan adımda da özellikle cildin pH dengesini temizlememiz gerekiyor, düzenlememiz ve sağlamamız gerekiyor ki bir sonraki ürünlerin daha iyi bir şekilde emilmesini sağlasın. Essence ise daha yoğun içeriklidir. Biraz daha cildin nemli kalmasını sağlayan bir adımdır. Özellikle genç yaştaki kişilerde kullanılması daha fazla önerilir ve cilde ilk yoğun ve nemi kazandırır. Hafif yapısıyla da hem hücre yenilenmesini hem de nem tutma kapasitesini arttırır. Bir sonraki adımımız ise serum adımı. Bu serum ise özellikle cildin ihtiyacı olan, örnek veriyorum leke, kırışıklık, akne veya kuruluk, özellikle odaklanmak istediğiniz cilt sorununuza özel olan
içeriği kullanmanızı sağlar ve hedef bakım olarak geçer. Aslında yapmak istediğimiz, cildimizde istediğimiz sonucu almamızı sağlayan bir adımdır ve daha yoğun aktif içerikler kullanılır. Nemlendirici ise cildin nem dengesini korur, ince çizgi ve kuruluğu önler. İyi bir nemlendirici cildin doğal parlaklığını arttırır, daha esnek ve pürüzsüz görünmesini sağlar ve sağlıklı bir cildin göstergesidir. Cilt ne kadar kuru olursa kırışıklığa o kadar meyilli olur. O yüzden bu adımı es geçmemek gerekiyor. Son olarak ise güneş ışınlarından korunmamız gereken en önemli şey aslında kırışıklıkların azaltılmasında, cildin lekelerinin önlenmesinde en büyük adımlardan bir tanesidir. Bizler genelde aslında Türkiye'de güneş kremi kullanımı son yıllarda daha fazla. Kore cilt bakımının etkisiyle fazlalaşmaya başladı ve artık sürekli kullanmaya başladık. Fakat kullandığımız zaman da genelde sabah evden çıkıp bir defa kullanıyoruz fakat gün içerisinde tazeleyemiyoruz. Güneş kreminin sadece bu arada kırışıklıkla herhangi bir sonlandığı bir durum yok. Cilt kanseri riskini azaltır, daha genç, daha sağlıklı bir cilde sahip olmamıza yardımcı olur. Burada örnek cilt bakımı rutinleri ile bakacağız kendi Atomi ürünlerinden. Sabah ve akşam olmak üzere sabah rutinlerini genelde bayanlarda makyaj yapıldığı için daha az, daha hafif içeriklerle tutuyoruz. Sabah foam cleanser bir köpük temizleyici ile temizliyoruz. Daha sonra tonik adımıyla bozduğumuz o pH dengesini dengeledikten sonra serumumuza geçiyoruz. Serumdan sonra nemlendirici ve güneş kremiyle bitiriyoruz. Güneş kreminden sonra makyaj yapan bayanlar makyajlarını yapar. Onun haricinde güneş kremiyle bitiriyoruz. Akşam ise az önce bahsettiğimiz en önemli temizleme adımı ciltteki bütün yağ, kir veya güneş kreminin etkisini temizlemek için çift aşamalı temizlik, tonik, serum, konsantre serum, daha sonra losyon, göz kremi, nemlendirici ve son olarak peel off maskla hem gözeneklerimizi sıkılaştırıyoruz hem de ciltte daha aydınlık bir görünüm verip sıkılaştırma, lifting etkisini sağlamış oluyoruz. Kuru ciltlerde ise sabah özellikle Milk Bubble temizleme köpüğüyle yapıyoruz. Daha hassas, daha nazik bir temizleyici olduğu için cildi bir tık daha nemli bitişli bir temizleme sağlar. Daha sonra Dufame setinin nem toniği, göz kremi. Burada en önemli adımlardan bir tanesi. Normalde sıralamada aslında göz kremi hep sonlarda gelir ama Dufame setinin şöyle bir özelliği var. Göz kremi ikinci adımda geliyor. Daha sonra esens, losyon, nemlendirici krem ve Absolute güneş kremi ile sonlandırıyoruz. Daha nemli bir cilde sahip olmuş oluruz. Akşam da çift aşamalı temizlik artı The Fame setinin tamamen kullanım sırasını yaptıktan sonra burada ufak bir dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kuru ciltlerde peel off maskı kullandığımız zaman kurutma etkisini göstereceğinden dolayı burada son adımda nemlendirici adımından önce peel off maskı yapıyoruz. Daha sonra nemlendirici kullandığımız zaman kuru ciltlerde daha güzel, daha yoğun bir nem etkisi sağlanmış olur. Ve zaten cilt bakımları bu rutinle ne kadar sıralansa da sizler kullandıktan sonra, kendi cildinizi tanıdıktan sonra burada rutinlerde değişiklik de yapabilirsiniz. Cildiniz neme doyduktan sonra bu sıralamayı da değiştirebilirsiniz. Hassas cilt bakımında ise Sika setimiz bulunuyor. Herkesin de bildiği gibi Sika Gel Cleanser'la cilt temizliğini sabah yaptıktan sonra yine tonik, serum ve krem şeklinde sıralamayı bozmadan yapıyoruz. Son olarak da Atomi'nin doğal içerikli olan Atomi Sunscreen güneş kremi ile bu adımımızı bitiriyoruz. Akşam ise yine Eco Mild'in makyaj temizleyicisiyle cildimizi günlük kir ve makyajdan arındırdıktan sonra yine Sika Gel Cleanser'la temizliyoruz ve yine aynı şekilde tonik, serum ve krem şeklinde bitiriyoruz. Eğer yoğun hassasiyetiniz varsa haftada 2 ya da 3 gün Sika Set'in kremini bir tık daha yoğun formda sürüp maske niteliğinde de kullanabilirsiniz. Sadece günlük olarak bunu yoğun yapmamanızı öneririz. Leke cilt bakımında ise
Sabah yine sadece bir köpük temizleyiciyle cildimizi hafif bir temizledikten sonra tonik, Absolut Selektif setinin toniğini öneriyoruz burada en çok. Çünkü özellikle aydınlatma etkisi yoğun olan bir ürün. Spot Out serum, Spot Out krem ve Absolut'un yine leke ve kırışıklık açma özellikli olan güneş kremini öneriyoruz. Akşamsa çift aşamalı bakım ve tekrar aynı şekilde tonik, serum ve krem şeklinde bitiriyoruz. Bununla birlikte haftalık yapacağımız işlemler de var. Az önce bahsettiğimiz üçüncü adımlardan peeling adımını haftada bir veya iki cildin yine ihtiyacına göre yapabiliyoruz. Burada önemli dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi peeling her gün kullanılmamalı veya çok sık kullanılmamalıdır. Çünkü ölü deri temizliği yaptığı için uzun süre kullanımda ve sık kullanımda cilt tabakasının incelmesine daha hassas olmasına ve cilt problemleri yaşamanıza sebebiyet vereceği için kullanımına özellikle dikkat edin. Ve Atomi'nin kağıt maskeleri, jel maskeleri artı eye patch dediğimiz göz kenarları kırışıklık ve morlukları için, göz torbaları için olan yosun jel maskeleri var. Bunlar da yine haftalık bakımlarımıza ilave edeceğimiz ürünlerden birkaç çeşidi. Ve bununla da bitmiyor. Cilt bakım rutini dedik ama cildimiz sadece yüzümüzden ibaret değil. Vücut bakımımız da bulunuyor. Özellikle ürünlere baktığımız zaman çeşit çeşit ürünler var. Genital bölge temizleyicileri, duş jelleri, ayak bakımları, el kremleri ve aynı şekilde özellikle kışın daha çok vücut kuruluğu yaşayan kişiler için vücut losyonları veya vücut kremleri de bulunmakta. Yine ihtiyacınıza göre kullanabiliyorsunuz. Saç bakımımız yine en önemli adımlardan bir tanesi. Aslında bizim cilt derimiz daha doğrusu yüzümüzden değil saçımızdan ve başımızdan başlar. O yüzden deri bakımı aslında saç diplerinden gelir. Şampuanlarımız, saç toniklerimiz ve saç bakım yağlarımız da bulunmakta. Bir sonraki adım ise vitaminler. Aslında az önce bahsettiğimiz birçok şey vardı ama biz içeriden ne kadar bakımımızı yapmazsak dışarıdan sürdüğümüz hiçbir kremin veya hiçbir cilt bakımı ürününün faydasını göremeyiz. Dıştan bakım cildi evet güzelleştirir fakat içten bakım o güzelliği kalıcı hale getirir. Ve sadece bakım ürünlerinden değil sağlıklı bir iç dengeden doğar aslında güzellik. Kolajen, probiyotik, C vitamini ve omega 3 gibi takviyeler cildin direncini arttırır. Vitamin, mineral, antioksidanlar ve cilt hücrelerinin yapı taşları olduğu için aslında almamız gereken vitaminlerdendir. Omega 3, C, E ve B vitaminleri kolajen üretimini ve nem dengesini destekler. Cilt sadece dıştan değil, içten de beslenmiş olur ve ne yersek, nasıl yaşarsak cildimizde de bu görünür. Sağlıklı beslenme, kaliteli uyku ve stres yönetimi olmadan da parlak bir cilt yine mümkün değildir. Bunun haricinde evet hep kullanmamız gereken şeylerden bahsettik ama kullanmamamız gereken şeyler de bulunuyor. Özellikle hazır gıdalar, fazla şeker veya kafein cildi matlaştırır. Ciltte kuruluk, solgunluk ve ince çizgilerin artmasına sebep olur. Onun haricinde günde bir veya iki fincandan fazlası ciltte daha yorgun bir görünüme sebebiyet verir kafeinde. Fast food veya işlenmiş gıdalar, trans yağlar ise sodyum bakımından zengindir ve bu içerikler hem ciltteki iltihaplanmayı arttırır hem de ciltte sivilce, ödem veya donukluk yaratır. Özellikle yağlı bir şey yediğimiz zaman sivilcemiz çıktı dememizin sebebi de bunlardan kaynaklanır. Aşırı şeker tüketimi ise glikasyon adı verilen bir süreçle kolajeni parçalar. Kolajenin parçalanması demek de cildin kırışıklığına daha yatkın olmasını sağlar ve bu sefer sarkmalar başlar. Bu yüzden bunları da tüketmememiz gerekiyor. Peki biz cilt tipimize göre nasıl bakım yapacağımızı öğrendik. Bakımlı olmamız gerektiğini öğrendik. Ama neden bunu yapmalıyız ve neden düzenli bir şekilde yapmalıyız? Bir ekip kurduğumuzu düşünelim. Nasıl bir ekiple çalışmak isteriz? Bu şekilde günlük kıyafetler giyerek herhangi bir imaj sergilemeden veya bir vizyonu olmayan ekiple mi çalışmak istersiniz? Yoksa daha çok iyi bir imajı olan ekiple mi çalışmak istersiniz? Burada konuya geçmeden önce
Önce biz değişmeliyiz ki başkasına da değiştirebilelim. Peki değişince ne olacak? Birincisi güven yaratıyoruz. Bakımlı bir cilt profesyonel bir duruşu güçlendirir. İnsanlar görünüşüne özen gösteren kişilere daha kolay güvenir ve güvenirlik oranını daha fazla hissettireceği için bu kişilerde daha fazla iş potansiyelini arttırmaya sebebiyet verir. Satış ve ikna gücü artar. Cilt bakımı yapan biri ürünlerinin faydasını bizzat gösterir ve müşteri markayı sizin yüzünüzde görür. Özellikle bir ürün anlattığınız zaman, bir şey söylediğiniz zaman ve cilt bakımına ait bir şey yaptığınız zaman ilk önce size bakarlar ve öncelikle sizin iyi olup olmadığınıza bakarlar, sonra alacağınız ürünü anlatırlar. Ben kendi fotoğrafımı paylaşmamın sebebi bu. Bir tüketiciye başkasının fotoğrafını gösterdiğimde aldığım etkiyle kendi gösterdiğimde aldığım etki bambaşka oluyor ve birçok tüketiciden aldığım sonuç da şu: eğer başkasının fotoğrafını gösterseydin sana inanmazdım ama kendini gösterdiğin için ve yanımda gördüğüm için bu yüzden bu ürünü almak istiyorum diyen kişi sayısı normal anlattığım veya başkasının fotoğraflarını gösterdiğim zaman, öncesi sonrası gösterdiğim fotoğraflarından çok daha yüksek oranda sonuç veriyor. Bu yüzden öncelikle değişimi kendimizde yapmalıyız ve kadın erkek fark etmeksizin. Ve bir markayı temsil ediyoruz. Temiz ve canlı bir cilt ürünlerin kalitesini de yansıtır ve müşteri markayı sizin yüzünüzde görür. Bu yüzden sizler ne kadar sağlıklı görünürseniz o kadar ikna edeceksinizdir. Kendinize güveninizi yükseltmiş olursunuz. Özgüveni yüksek kişi daha rahat konuşur, daha rahat sunum yapar veya ürününü anlattığı zaman kendisinden daha fazla emin olarak anlattığı için iknasını daha da kolaylaştırır ve pozitif enerji doğrudan satışa yansır. Sizin özgüvenli bir şekilde anlatmanız sizin daha pozitif bir etki bırakmanızı sağlar karşı tarafta. Ve sadık müşteri kitlesi oluşturursunuz. Sadık müşteri kitlesi ise size sürekli dönüş yapacak olan kişilerdir. Cilt bakımına önem veren kişiler ürünleri düzenli bir şekilde kullanırlar ve sürekli almak isterler. Böylelikle sizler sürdürülebilir, artan bir iş hacmi oluşturursunuz. Ve sadık müşteri demek özellikle bizim yaptığımız bu network işindeki en önemli adımlardan bir tanesidir ve bence asla geri planda tutulacak veya önemsenmeyecek bir adım değildir. Çünkü bu işte özellikle biz sistem geliri oluşturuyorsak bizim sistem gelirini kazanmamızın sebebi sürdürülebilirlik bir iş olması açısından mümkün kılınıyor ve eğer bunu mümkün kılamazsak, ürünlerle mümkün kılamazsak hiçbir şekilde bu sistem gelirinin bir anlamı olmamış olur ve ürünlerin kalitesini biz girişimciler tabii ki ne kadar kendimiz kullandığımız için emin olarak bilsek de karşı tarafa aktardığımız zaman onlar da bunu hissedeceklerdir. Ve bir ürün çıktığı zaman, özellikle şu an Türkiye'de evet Atomi'nin 100 çeşit ürünü var ama bir ürün geldiği zaman hemen tükenmesinin sebebi veya hemen yeni bir ürünü denemek istememizin sebebi ise bizim o markaya güvenmemiz, bizim o markanın ürünlerinden memnun kalmamızdan kaynaklı ve tüketicilerimiz için de bu en önemli adımlardan bir tanesi. Ve bu da bize uzun vadede gelir kaynağı sağlar. İnsanlar cilt bakımını ihtiyacını bir ömür boyunca sürdürür veya sağlıklı olmayı ömür boyunca isterler. Bu da bizlere yine uzun vadede gelir kaynağı sağlar ve devamlı müşteri ve sürekli bir gelir kaynağı demektir. Artan satış potansiyeli demektir. Bu adımda da yine aynı şekilde es geçmemek gerekiyor. Kısacası cilt bakımı sadece güzellik değil, hem işimiz için hem de güven açısından en önemli adımlardan bir tanesidir ve bizim için de sürdürülebilir bir kazanç demektir. Cilt bakımı bir lüks değil, cildimizin geleceğine yaptığımız en değerli yatırımdır. Bugün attığımız adımlar yarınki ışıltımızı belirler ve bizim en değerli giysimiz cildimizdir. Bu aslında sadece kişinin kendisine değer vermeyle de alakalı açıkçası. Bizler her zaman hep başkasının daha iyi olmasını veya ailemizdeki birini düşünürüz ya da işte hep böyle sevdiklerimizin daha iyi olmasını isteriz. Annemiz olur, babamız olur, kardeşimiz
kardeşimiz olur ve hiçbir zaman kendimizi düşünmeyiz. Her zaman en sona atarız. Fakat eğer biz iyi olursak onlar iyi olur ve aile diyoruz. Aile kısmında bir ekip sahibiyiz ve ekiplerimiz de artık bizim bir ailemiz ve bizler de onların aynı şekilde her zaman iyi olmasını istiyorsak öncelikle kendimizden başlamamız gerekiyor. Kendimizi ne kadar değerli görürsek, kendimize ne kadar yatırım yaparsak hem çevremize bunun etkisi olacaktır, Yine hem de 당황해서 yaşam 또 kalitemize 나가야겠다. etkisi olacaktır. Sunumum buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. 네, 화면 잠시만요. 공유 꺼주세요. 네. 네, 우리 Tamam. 열정적으로 피부 관리에 대해서 설명해준 유스라 다이아몬드 마스터님께 큰 박수 부탁드립니다. Cilt bakımı rutini açıklaması için teşekkür ediyoruz. 제가 강의 듣다가 화장실로 뛰어갈 뻔했어요. Ben sunumu dinledikten sonra hemen banyoya koşacaktım. 강의 듣고 있는데 피부 관리가 너무 하고 싶어가지고. Çünkü hemen cilt bakımı yapmak istedim. 여러분들도 같은 마음이었을 거라고 생각됩니다. Ve sizlerin de aynı olduğunuzu düşünüyorum. 다음 순서는 우리 팀 FC에서 가장 멋지고 또 열정적인 훈의 강의입니다. Şimdi ise Times'deki en havalı, en yakışıklı Suhun Bey'in sunumu. 모두들 동의하시죠? Herkes katılıyorsunuz değil mi buna? 쌍따봉 날라오네요. 다행입니다. 동의 안 했으면 강의 끌 뻔했습니다. Herkes okeyse sunumu bitirecektim az daha. 제가 잠시 화면 공유하고 시작하겠습니다. Ben ekranlarımı paylaşarak başlıyorum. 한국어로 되어 있어서 여러분들이 잘 이해가 안 되실 수도 있는데요. Korece olduğu için bazen anlamayabilirsiniz. 제가 차근차근 설명하면서 여러분들과 함께 강의를 나누도록 하겠습니다. Kısa kısa açıklayarak sizlere bugün anlatacağım. 제가 현재 지금 터키에 9월 17일에 왔습니다. Eylül'ün 18'inde Türkiye'ye geldim. 17'sinde Türkiye'ye geldim. 지금까지 튀르키예에 있으면서 여러 지역들을 돌아다녔어요. Ve şimdiye kadar Türkiye'de birçok bölgeyi ziyaret ettim. 발리케시, 카이셰리, 아다나, 가지안테프, 오스마니에, 코냐, 아피온, 안탈야, 뭐 최대한 많이 돌아다니고 있어요. 그리고 지금 또 이제 이어서 코자엘리랑 또 얄로바 여러 지역들을 더 다닐 생각입니다. Ve Balıkesir, Kayseri, Osmaniye, Gaziantep, Konya, Adana birçok yere gezdikten sonra da şu an bir sonraki adımda ise Yalova, Kocaeli gibi yerleri ziyaret edeceğim. 지금까지 한 바퀴 돌았던 지역을 9월 17일부터 한 바퀴 돌았던 지역을 한 번 더 돌았어요. Ve 17'sinden sonra başladığım bütün bölgeleri ikinci defa tekrar ziyaret ettim. 그러면서 이제 리더들과 미팅도 가지고 했었는데요. Ve bu şekilde liderlerle de toplantılar yaparak geçirdim. 이번 두 번째 돌면서는 인생 시나리오에 대해서 조금 많이 이야기를 나눴었던 것 같아요. Ve ikinci dönüşümde daha çok hayat senaryosuna yönelik sunumlar yaptım. 근데 그 전에 제가 어떻게 애터미를 하게 되었고 어떤 마음가짐으로 지금 애터미를 하고 있는지를 여러분들한테 한번 조금 알려드리고 싶었어요. Fakat size atomiyi nasıl oldu da yapmaya başladım ve şu anda nasıl bir şekilde yapıyorum bunları söylemek istiyorum. 지금 이 한글이라서 잘 이해가 안 되겠지만 제목이 20대 3명의 자녀를 둔 가장이 선택한 애텀이라는 것입니다. Ve karşınızdaki başlıkta da 20'lerinde 3 tane çocuk sahibi olan kişi neden atomiyi seçti yazıyor. 지금 저는 30대입니다. Fakat ben şu anda 30'larımdayım. 그렇게 안 보이겠지만 Öyle görünmüyorum ama 근데 제가 애터미를 선택하고 일을 시작할 당시의 나이는 20대였어요. fakat ben atomiyi seçip başladığım zaman 20'lerimdeydim. 저는 23살 나이에 2018년도 23살 나이에 결혼이라는 것을 선택했습니다. Ben 2018 yılında 23 yaşındayken evliliği seçtim. 저한테 결혼은 사랑만 하면 할 수 있는 거라고 생각했어요. Fakat ben evliliği sadece aşk olsa yeter zannediyordum. 그래서 저희 아내를 너무 사랑했고, 그러면 우린 돈 없어도 결혼할 수 있어 라고 하면서 결혼을 했어요. Ve hem eşimi çok seviyordum hem de bizler para olmasa da evlenebiliriz diye düşünüyorduk. 왜냐면 그때는 23살이었으니까. Çünkü o zaman 23 yaşındaydım.
그 선택을 통해서 우리가 처음 신혼생활을 했던 곳이 바로 이 집입니다. Ve evlendikten sonra ilk evimiz bu gördüğünüz ev. 여기 보시면 이 방 안에 텐트가 설치되어 있어요. Fotoğrafta eğer fark ederseniz odanın içerisinde bir çadır var. 겨울에 잘 때 이 텐트가 없으면 잠을 못 잘 정도로 추운 집이었어요. Ve kışın eğer bu çadır olmasa uyuyamayacağımız soğuklukta bir evdi. 그리고 이 화장실에서는 물을 틀면 노란 물이 한 30초간 나왔었어요. Ve bu tuvalette de yüzümüzü yıkamak istediğimiz zaman suyun en az 20 saniye akmasını beklerdik. 배수관이 그만큼 오래돼서 이 물로는 도저히 씻을 수 없는 물이 나왔었습니다. Çünkü o sarı su sürekli aktığı için yüzümüzü onunla yıkamamız mümkün değildi. 여름에는 너무 덥고 겨울에는 너무 추운 집에서 저희가 살았었어요. Yazın çok sıcak, kışın ise çok soğuk bir evde yaşadık. 근데 전혀 상관없었습니다. Fakat asla önemli değildi. 사랑했으니까. Çünkü birbirimizi seviyorduk. 근데 제가 첫 번째 아이를, 저희 아내가 첫 번째 아이를 임신하게 되면서 İlk çocuğumuza eşim hamile kaldığında 제 생각이 완전히 바뀌었어요. düşüncem tamamen değişti. 이런 집에서 살고 싶지 않다. Böyle bir evde yaşamak istemiyorum. 내 아이를 이런 집에서는 키우고 싶지 않다라는 생각이 들었어요. Çocuğumu böyle bir evde büyütmek istemediğimi düşündüm. 그리고 제가 첫 번째 아이를 임신할 당시 대학생이었어요. Ve ben ilk çocuğumuza hamile olduğu zaman eşim üniversite öğrencisiydim. 그래서 제가 어떻게 미래를 갖고 갈까를 고민하고 있었던 시기였거든요. Ve daha sonra geleceğe ne yapmalıyız diye düşündüğüm bir andı. 제 원래의 꿈은 영화 감독이었습니다. Ve normalde yönetmen olmak istiyordum. 영화 감독을 해도 너무 잘 어울렸겠죠? Tabii yönetmen olsaydım da bana yakışırdı değil mi? 근데 영화 감독을 하려면 한국에서는 조금 힘든 직업이에요. Fakat Kore'de yönetmen olmak zor bir iş. 돈도 많이 못 벌고 Para da çok kazanılmıyor. 제가 살고 있던 지역이 아닌 다른 지역으로 옮겨서 다시 정착을 해야 되는 상황이었어요. Ve yaşadığım şehirden ziyade başka bir şehire gidip yaşamam gerekiyordu. 근데 저희 아내가 이제 일을 할 수 없는 상황이 됐다 보니까 제가 선택을 할 수밖에 없었어요. Fakat eşim çalışamayacak bir durumda olduğu için bir seçim yapmam gerekiyordu. 가족을 위해서 내 꿈을 버릴 것인가 아니면 내 꿈을 고집하면서 나아갈 것인가. Ailem için bir işe mi girmeliyim yoksa kendi hayalimde diretip hayalimi mi gerçekleştirmeliyim? 근데 고민할 필요가 없었어요. Fakat düşünmeye gerek bile yoktu. 당연히 내 가족을 위해서 일해야 했기 때문에. Tabii ki ailem için çalışmalıydım. 그래서 저는 이것저것 모든 일, 할 수 있는 일들을 다 했던 것 같아요. Ve ben yapabileceğim tüm işleri yaptım. 정수기 판매도 했고, 프린터기 AS 기사도 했고, 마지막으로 체육교사까지 했었어요. Temizlik malzemeleri sattım, yazıcı servisliği yaptım ve çocuklara eğitmenlik de yaptım. 체육교사라는 직업에 어느 정도 만족을 했었거든요. Ve çocuklara eğitmenlik yaptığım zaman biraz memnundum. 근데 세상이 저를 가만두지 않더라고요. Fakat dünya beni böyle iyi bırakmadı. 코로나가 터지면서 어린이집에서 체육교사 외부 강사들은 오지 마세요라고 하더라고요. Ve korona sebebiyle dışarıdan gelen eğitmenleri almamaya başladılar. 처음에는 솔직히 좋았어요. İlk başta açıkçası güzeldi. 휴가 받았구나. Çünkü tatil aldım diye düşünüyordum. 가족들과 놀러도 다니고 했었어요. Ailemle beraber vakit de geçirdim. 근데 일주일이 지나고 이주일이 지나고 한 달이 지나니까 두렵기 시작하더라고요. Fakat bir hafta geçti, 2 hafta geçti ve bir ay geçti. Korkmaya başladım. 왜냐면 돈이 안 들어왔거든요. 일을 하지 않으니까. Çünkü çalışmadığımız için yeni bir kazancımız gelmiyordu. 그래서 먹고 사는데 문제가 생기다 보니까 제가 선택을 할 수밖에 없었어요. Geçimimizi sağlamak için bir seçim yapmam gerekiyordu ve başka bir seçeneğim yoktu. 내가 할 수 있는 일을 다 하자. Yapabileceğim her şeyi yapalım dedim. 매일매일 막노동을 하러 나가고 택배 기사로서 일을 하게 되었습니다. Her gün günlük işe ve kargoculuğa başladım. 근데 이 막노동을 하기 위해서는 매일 새벽 4시에서 5시쯤에 그 현장 사무소로 가야 돼요. Fakat bu günlük işi yapmak için sabah 4 gibi bazı ofislere gitmeniz gerekiyor.
그날 저한테 일을 줄지 안 줄지는 그 시간에 결정이 되는 거예요. Ve o gün bana bir iş verip vermeyecekleri o saatte belli olurdu. 제가 그 자리에 앉아 있는데 제 이름을 불러주지 않으면 저는 오늘 일할 수 없는 거였어요. Ve ben orada oturup kendi ismimi beklediğim zaman eğer ismim söylenmezse o gün iş olmazdı. 저희 아내는 일을 하지 않고 아기를 키우고 있고 저는 매일매일 막노동을 하면서 하루 벌어서 하루 먹는 인생을 살고 있었어요. Ve eşim evde çocuğumuza bakarken ben de her gün dışarıya çıkıp her gün ne kazanabiliriz diye çalıştım. 일이 없으면 그날 우리가 쓸 수 있는 돈이 없었어요, 거의. Ve o gün eğer bir iş olmazsa bizim o gün kullanabileceğimiz bir paramız olmuyordu. 그러면서 그 당시에 제가 같이 하고 있었던 일이 바로 네트워크 마케팅이었습니다. Ve o sırada bununla birlikte yaptığım işte bir network marketingti. 애터미가 아닌 다른 회사에서 이 다단계 일을 하고 있었는데요. Atomi değil başka bir network firmasında çalışıyordum. 그곳에서 우연찮게 한 사람을 만나게 돼요. Orada tesadüfen biriyle tanıştım. 그게 바로 준베이입니다. Bu da Cumbe'ydi. 준베이를 만나게 되었는데 준베이가 감사하게도 저를 좋게 봐주셔서 본인이 운영하고 있는 회사의 직원으로 저를 채용하게 해주셨어요. Orada tesadüfen Cumbe ile tanıştım. Fakat Cumbe beni orada daha iyi biri olduğunu düşündüğüm için şirketine çalışan olarak almayı davet etti. 그때 제 목표는 딱 하나였습니다. O zaman tek bir hedefim vardı. 이 회사에 내 뼈를 묻겠다. Bu şirkette ben artık yolumu bulacağım 내가 이 회사에서 최고가 되겠다. ve bu şirketin en iyisi olacağım. 그러면서 정말 열심히 일을 하고 있었어요. Ve gerçekten çok emek vererek çalıştım. 이제는 예전이랑 삶이 달라졌죠. Artık tabii ki hayatım biraz değişmiş gibi görünüyor, değil mi? 회사에서 월급도 한 20만 리라 정도의 월급을 받았었거든요. Ve şirketten yaklaşık 200 bin TL'ye yakın bir maaşım alınıyordu. 개구리 올챙이적 생각 못하고 그 호화스러운 삶을 살기 시작했습니다. Ve aslında o kuyudan çıkıp rahat bir yaşama kavuşmuştum. 차도 바꾸고요. Arabamı da değiştirdim. 골프도 치러 다니고요. Golfe de başladım. 정말 멍청하게 살았죠. Gerçekten biraz düşüncesizce yaşamışım, değil mi? 근데 애가 둘일 때까지는 너무너무 만족스러웠어요, 제 삶이. Fakat ikinci çocuğum olduğunda bile ben memnundum. 지금 내가 받는 급여로 이렇게 하면서 계획도 세우는데 전혀 문제가 되지 않더라고요. Ve şu an yaşadığım hayatımla her şeyi yapıyordum. Planlamalarımı yapıyordum geleceğe dair ama hiçbir sorunum da yoktu. 그럼에도 불구하고 부자가 되고 싶은 마음은 있었어요. Fakat buna rağmen o zaman da zengin olma gibi bir isteğim vardı. 한국에는 부자가 되고 싶으면 부자의 삶을 따라하라는 말이 있거든요. Kore'de eğer zengin olmak istiyorsan zenginin arkasından git denilen bir söz var. 저는 제가 아는 부자를 따라하기 시작했습니다. Ben de tanıdığım bir zengini taklit etmeye başladım. 준베이한테 다가가서 준베이 무슨 일을 해서 부자가 되셨나요? 어떻게 이 돈을 많이 버나요? 라고 했더니 Ve Cumbe'ye gidip ne yaptınız da böyle zengin oldunuz diye sorduğum zaman 나는 내 집을 이 경매를 공부해서 경매로 내 집을 샀어. 너도 경매 공부를 해봐라고 하더라고요. ve bense evimi aldığım şekilde bana evini nasıl aldıysa o şekilde önderlik ettikten sonra ben de ev aldım. 그날 저녁 바로 경매 학원을 끊었어요. Ve o gün hemen bir ev almaya çalıştım. 그러면서 경매 공부를 하기 시작했어요. Ve çalışmaya başladım daha sonra. 준베이가 나는 이 집이 너무 괜찮은데 훈베이 너도 한번 사봐라고 했어요. Ve Cumbe bana bir tane evi gösterdi. Bunu al dedi. 뒤도 안 돌아보고 그 집을 구매를 했습니다. Ve hiç arkama bakmadan o evi aldım. 준베이가 분명히 집값이 오른다고 했거든요. Cumbe çünkü o evin fiyatının artacağını söylemişti. 아직도 안 오르고 있어요. Ama hala olduğu gibi. 그래서 그냥 살고 있습니다. O yüzden orada yaşıyorum hala. 준베이도 틀릴 때가 있더라고요. Cumbe de arada bir yanılabiliyor. 그러면서 준베이가 저한테 그런 얘기도 하더라고요. Fakat daha sonra Cumbe bana şöyle bir şey söyledi. 훈베이, 나는 항상 미래가 불안해. Cumbe ben her zaman gelecekten dolayı tedirginim. 이 회사가 언제까지 영원할 거라고 장담할 수 없어. Ve bu şirketin sonsuza kadar süreceğini söyleyemiyorum. 그래서 나는 애텀이라는 걸 시작할 건데 훈베이 같이 하자. Ben de Atomi denilen bir işe başlayacağım. Gel birlikte yapalım dedi. 제가 어떻게 대답했을까요? Peki sizce nasıl cevap vermişimdir? 제 표정을 잘 봐주세요.
Bir benim ifademe bakalım. 저 바로 쯧 했습니다. 쯧. Hemen yaptım. 오히려 이상했어요. Tabii ki daha ilginçti, garipti. 왜 애텀이라는 일을 하지 도대체? Neden bu kişi atomi denilen işi yapıyor? 그 당시에 제 인식에는 칫솔 치약 파는 회사 그 이상 그 이하도 저한테도 아니었거든요. Çünkü benim için o zamanlar bir diş fırçası, diş macunu satan bir şirketten başka bir şey değildi. 그러고 나서 저는 제 일에 다시 집중을 했어요. O yüzden kendi işime tekrar odaklandım. 근데 중베이 말이 정확했더라고요. Ama Cun Bey'in söylediği şey ortadaydı. 셋째 아이가 임신이 되면서 Üçüncü çocuğum doğduktan sonra 저는 미래가 너무 불안해지기 시작했어요. geleceğe dair endişelerim artmaya başladı. 저희 아내와 함께 계획했던 미래들이 Eşimle beraber planladığımız geleceğimiz, 셋째 아이가 임신되면서 모든 게 무너져 버렸어요. üçüncü çocuğumuza hamile kalmasıyla her şeyi geride bırakmak zorunda kaldık. 그래서 셋째 아이의 임신이 반갑지가 않았었어요. Ve üçüncü çocuğumun hamileliğine sevinemedim. 그러면서 저희 회사가 프랜차이즈 회사다 보니까 영업이 점점 안 되면서 제 월급도 점점 내려가기 시작하더라고요. Ve çalıştığım şirket bir franchising olduğu için şirketin işleri iyi gitmezse benim maaşım da azalıyordu. 저는 다시 한번 선택의 기로에 놓이게 됐어요. Ve tekrar seçim yapmam gereken bir yol çıktı karşıma. 지금 내가 하고 있는 이 일을 계속 해야 될지 아니면 준베이가 나한테 이야기했던 애터미를 한번 알아봐야 될지. Şu anki yaptığım işi yapmaya devam mı etmeliyim yoksa Cun Bey'in bana söylediği işi araştırmalı mıyım? 그래서 제가 한번 애터미를 알아보기 시작합니다. Daha sonra Atomi'yi bir kere araştırmaya başladım. 애터미를 알아보다 보니까 그냥 애터미라는 회사를 알아보면 안 되고 세상의 경제 상황을 알아봐야 되겠더라고요. Ve Atomi'yi araştırdığım zaman Atomi değil aslında öncelikle bir dünyayı araştırmak gerekiyormuş. 이 앞에 숫자는 한국의 지금 나이대별 인원 인구수를 나타낸 거예요. Solda gördüğünüz rakamlar Kore'nin yaşını belirtiyor, yaş rakamları. 50대, 40대, 60대가 가장 많고요. Ve 40'lar, 50'ler, 60'lar en yüksek nüfusa sahip. 10대와 10대 미만이 가장 적었어요. 10 yaş ve altı en az nüfusa sahip. 그 말은 즉슨 점차 나이가 드는 세대에도 일을 해야 되는 세대가 온다. Bunun anlamı şu, yavaş yavaş yaşlı kesimin arttığı ve çalışmaya devam etmesi. 근데 여러분들이 사장이라면 Peki diyelim ki sizler bir iş yeri sahibisiniz. 70대의 직원을 뽑겠습니까? 30대의 직원을 뽑겠습니까? 70'lerinde birini mi işe alırsınız, 30'larında birini mi işe alırsınız? 당연히 30대 직원을 뽑겠죠. Tabii ki 30'larındakini alırsınız. 그러면 내가 나이가 들어서 일을 하고 싶어도 일할 수 있는 자리가 사라진다라는 거예요. Yani çalışmak isteseniz de yaşınız ilerlediği için çalışamıyorsunuz. 두 번째로는 AI가 2013년도에 İkincisi ise yapay zeka AI가 기술이 발전하면서 사라질 직업에 대해서 2013년도에 나타낸 게 있거든요. ve 2023'te ise yapay zeka ile kaybolacak işler, meslekler belirlendi. 지금 이게 스포츠 심판입니다. 제가 빨간색으로 동그라미 네모 쳐놓은 게. Ve benim bu kırmızı içerisinde aldığım şey ise aslında spor hakemleri. 실제로 현재 10년밖에 지나지 않았는데 스포츠 심판이 사라지고 있습니다. Ve henüz 10 yıl geçmemesine rağmen spor hakemlerinin işi kaybolmak üzere. AI가 더 정확하니까요. Çünkü yapay zeka daha net. 테니스의 인, 아웃, 모든 것에서 인, 아웃을 보는데 심판의 눈으로 보는 것보다 AI가 보는 게 훨씬 정확합니다. Ve bir aslında hakemdense sayılarının in veya out olmasını daha net bir şekilde ve hızlı belirler. 미국의 야구에서도 한국의 야구에서도 심판의 역할이 사라지고 있습니다. Ve hem Amerika'da hem de Kore'de beyzbolda aslında bu hakemlikte bitmek üzere. 그리고 이거는 제가 챗GPT한테 이야기를 했어요. Bu ise benim ChatGPT'ye yazdığım bir şey. 저는 프로그램을 만들어 본 적이 한 번도 없는 사람입니다. Ben hiç bir kere bile bir program yazmış biri değilim. 근데 챗GPT한테 내가 어플을 만들고 싶은데 이런 어플을 만들고 싶어. 그 코드를 만들어 줘라고 했더니 Fakat ben ChatGPT'ye şöyle bir program yapmak istiyorum ve bu programın kodlamasını yaz dediğim zaman
챗GPT가 이 코드를 만들어주는데 딱 5초 걸리더라고요. Fakat ChatGPT'nin bana bu kodu hazırlaması yaklaşık 5 saniye sürdü. 제가 데일리 비디오 다이어리 읽는 동안 만들어졌어요, 그냥. Ve ben bir aslında günlük oluşturdum. 그랬더니 제가 매일매일 영상 일기를 만들 수 있는 프로그램이 만들어졌습니다. Ve her gün video şeklinde bir günlük oluşturduğum program hazırladım. 시대가 바뀌고 있어요. Zaman artık değişiyor. 한국에는 서빙하는 사람들이 사라졌고, 캐셔가 사라졌고, 요리하는 사람들도 사라지고, 바리스타도 사라집니다. Kore'de hem garsonlar hem aşçılar hem de baristalar işlerini kaybettiler neredeyse. 여러분들의 직업은 괜찮으신가요? Sizlerin peki işleri sağlam mı? 저는 아니더라고요. Ben olmadığını düşündüm 저는 하나도 안 괜찮더라고요. ve hiç iyi olmadığını düşündüm 그래서 저는 애터미를 선택하기로 결정을 내렸어요. ve Atomi'yi seçmeye karar verdim. 저희 아내랑 그렇게 이야기를 했어요. Eşime de şöyle söyledim. 우리는 어차피 가난할 거다, 지금. Biz zaten şu an fakiriz. 지금 가난하든 미래에 가난하든 우리는 무조건 가난하게 살 거다. Şimdi olsun, gelecekte olsun bu şekilde zaten fakir olacağız. 내가 이 회사를 선택하면 지금 당장은 먹고 살겠지만 미래는 가난해질 거다. Şu an bu şirkette devam edersem şu an iyi yaşarız ama gelecekte biz durum olarak kötüleşeceğiz. 애터미를 선택하면 미래는 부하겠지만 당장은 조금 가난할 거다, 우리가. Fakat Atomi'yi seçersek geleceğimizi kurtaracağız ama hemen bu adımda biraz yoksul kalacağız. 근데 난 우리 아이들이 어릴 때 차라리 가난하고 컸을 때 하고 싶은 걸 해줄 수 있는 부모가 되고 싶다. Fakat ben çocuklarım küçükken yoksul olmayı, ileriki büyüdükleri zamanlarda daha iyi yaşamayı isterim. 그리고 애터미의 가난은 내가 결정할 수 있다. 언제까지만 가난할 건지. Ve Atomi ile beraber ben ne zamana kadar kazanacağımı belirlerim. 그렇게 해서 우리는 애터미를 선택하자라고 이야기했더니 아내가 감사하게도 오케이를 해주더라고요. Ve ben eşime Atomi'yi seçelim dediğim zaman teşekkür etmeliyim ki beni onayladı. 이제 열정이 가득 차서 일을 시작하려고 했는데 Ve artık tüm tutkumu toplayıp tüm emeğimle çalışmaya karar vermişken 세상이 또 저를 가만 놔두지 않더라고요. dünya yine bana bir çelme taktı. 저희 어머니가 이 200만 리라 정도의 금액의 보이스피싱 사기를 당하게 됩니다. Ve benim annem 2 milyon TL'ye yakın bir dolandırıcılığa maruz kaldı. 세상이 무너지는 것 같았어요. Ve dünya başıma yıkılmış gibiydi. 저희가 모아놨던 모든 돈을 어머니께 드렸고 Evde biriktirdiğimiz tüm birikimimizi anneme verdim. 어머니가 너무너무 원망스러웠어요. Ve anneme de çok kızıyordum, içerliyordum. 그때 다시 한번 고민하게 되더라고요. Ve tekrar düşündüm. 애터미를 그만해야겠다. Atomi'yi bırakmalıyım. 다시 회사로 돌아가서 돈을 벌어야겠다. Tekrar şirkete gidip para kazanmalıyım. 그러면서 준베이한테 전화를 했어요, 제가. Daha sonra Cumbe'yi aradım. 제가 11월 1일에 애터미 사업을 시작했는데 12월 16일에서 31일에 세일즈 마스터 계획을 하고 있었거든요. Ve ben Kasım ayında Atomi'ye katıldıktan sonra Aralık ayında meydan okudum. 준베이 죄송해요. 저는 애터미를 할 수 없을 것 같고 도전도 못 할 것 같아요. Fakat Cumbe'yi arayıp ben meydan okuyamayacağımı ve Atomi'yi yapamayacağım galiba dedim. 제 상황을 다 이야기해 줬어요. Ve tüm durumumu söyledim ona. 준베이가 그렇게 이야기하더라고요. Cumbe ise bana şöyle söyledi. 희망이 없을 때 유일한 희망은 희망을 가지는 거다. Eğer hiç umut yokken nadir bir şekilde umudu elde edersen senindir. 네가 회사로 돌아가면 네 삶이 나아지냐? 확실하냐? Eğer bir şirkete devam edersen hayatının iyileşeceğine emin misin? 확신할 수가 없더라고요, 제가. Ve emin de değildim. 준베이가 할 수 있는 걸 해보자라고 하더라고요. Cumbe ise yapabileceğin her şeyi yapalım dedi. 그때부터 제가 했던 게 뭐냐면 Ve o zamandan sonra benim yaptığım şey şuydu. 매일매일 나가서 가게들을 방문하고 애터미를 아리는 거였습니다. Her gün dışarıya çıkıp iş yerlerini ziyaret edip Atomi'yi tanıtmaktı. 처음 가게를 딱 문을 열려고 하는데 Ve ilk iş yeri ziyaretini yapacağım zaman 손이 이렇게 떨리더라고요. elim tir tir titriyordu. 저 20만 리라 벌었던 사람입니다. Ben 200 bin lira kazanan kişiyim. 너무 들어가기가 부끄럽더라고요. Bu yüzden oraya girmeye çok utanıyordum.
준배이한테 다시 전화하죠. Cumbe'yi tabii ki tekrar aradım. 다른 방법을 알려주세요. Başka bir yol söyleyin. 이거 못하겠습니다. Ben bunu yapamayacağım. 너무 창피합니다. Çok çekiniyor, utanıyorum. 그때 이렇게 얘기해 주더라고요. Fakat şöyle söyledi bana. 네가 그 문을 열면 너희 가족이 행복하고 네가 그 문을 열지 않으면 너희 가족은 가난하게 살 거다. Eğer o kapıyı açıp içeri gidersen ailen huzurlu yaşayacak fakat eğer giremezsen yoksul kalacaksın. 네가 어떤 선택을 하든 나는 상관없다. Sen hangisini seçiyorsan benim için fark etmez. 네가 선택해라. Sen seç 아니 뭐 선택할 게 뭐가 있습니까? 내 가족이 행복하다는데. ve ailem mutlu olacak. O zaman seçim yapmam gereken ne var ki? 그때부터 문을 열고 들어가서 아토미 빌릴 무슨? O zaman kapıyı açtım ve Atomi'yi biliyor musun dedim. 아토미 클라리얼 무슨? Ya da Atomi'yi kullanıyor musun diyordum. 열심히 외치고 다녔더니 Ve çok bu deli gibi çalışarak bu şekilde dolanarak 점차 소비자들이 생기고 사업자가 생기더라고요. yavaş yavaş hem tüketici hem de girişimciler artmaya başlıyordu. 그리고 준베이가 시스템에 빠지면 성공할 수 없다라고 하더라고요. Ve Cumbe ise sistemden geri kalırsan başaramazsın derdi. 이 50일 된 아기를 데리고 매일매일 시스템에 참여했습니다. 50 günlük bebeğimle her gün bu sisteme katıldım. 아이가 울면 안아서 둥실둥실 하면서 시스템 강의를 들었어요. Ve bebek ağlarken onu arkada pışpışlayarak sunumları dinlerdim. 왜냐면 간절했거든요. Çünkü o zaman çaresizdim. 그 간절함을 가지고 일을 하다 보니까 Ve bu çaresizlikle beraber çalışınca 목표했던 12월 세일즈 마스터를 도전을 하고 완성을 했고 12. aydaki meydan okumayı başarıyla tamamladım. 그 뒤에 내가 목표했던 매주 주급을 받으면서 일을 했어요. Daha sonra her hafta komisyon kazanalım hedefiyle çalıştım. 3월부터는 이대로 내가 살고 싶지 않다. 나는 더 많은 돈을 벌고 싶다라고 생각하면서 세일즈 마스터를 도전했습니다. 3. aydan itibaren daha fazlasını kazanalım dedikten sonra Sales Master oldum tekrar. 계속 세일즈 마스터를 도전했어요. Ve sürekli Sales Master'lığa meydan okudu. 왜 제가 도전을 했을까요? Peki neden meydan okudum sizce? 이유는 딱 하나예요. Tek bir sebebi var. 간절했거든요. Çünkü ben çaresizdim 진짜 간절했거든요. ve gerçekten çaresizdim. 간절하니까 두려울 게 사라지더라고요. Ve çaresiz olduğum için de herhangi bir korku yoktu içimde. 이 두려움을 이겨낼 수 있는 간절한 꿈을 제가 어디서 가져왔었냐면, Peki ben bunu nereden elde ettim? Bu çaresizliğimin üzerinden geldim. 바로 인생 시나리오입니다. Tabii ki hayat senaryosu sayesinde. 인생 시나리오를 쓰면서 꿈을 키웠어요. Hayat senaryosunda hayallerimi yazarak büyüttüm. 이번 튀르키예 일정을 돌면서 두 번째 돌 때 리더들과 함께 인생 시나리오를 작성했거든요. Türkiye'ye gezdiğim yerleri ikinci defa gezdiğimde liderlerle beraber hayat senaryolarını doldurduk. 모두가 그렇게 이야기하더라고요. Ve herkes şöyle söylüyordu. 무슨 꿈을 꿔야 될지 모르겠다. Ne hayal kuracağımızı bilemiyoruz. 꿈이 없다. Ya da hayalimiz yok. 과연 진짜 꿈이 없는 걸까요? Peki gerçekten hayalleri yok mu? 꿈은 모두에게 있습니다. Herkesin bir hayali vardır. 제가 직장 다닐 때 꿈이 뭐였는 줄 아세요? Ben bir işe gittiğim zaman hayalim neydi biliyor musunuz? 딱 두 개였습니다. 2 tane hayalim vardı. 퇴근, Mesai çıkışı, 퇴사. işi bırakmak. 이 두 개가 제 꿈이었어요. Bu ikisi benim hayalimdi. 출근과 동시에 퇴근하고 싶다라는 생각을 했습니다. Ve mesai başlar başlamaz mesai çıkışını istiyordum. 인생 시나리오를 처음 쓸 때 제가 썼던 거는 딱 하나였어요. Ve hayat senaryosunu ilk yazdığımda tek bir şey yazmıştım. 저희 딸 장난감 사주기. Kızıma oyuncak almak. 아까 제가 이 세일즈 마스터 도전하는 기간에 주급을 받았다고 했었잖아요. Az önce sizlere bu ilk Sales Master'lıktan sonra aralarda komisyon almayı söylemiştim haftada bir. 주에 한 번씩 수당을 받았는데 그 돈으로 5인 가정이 산다고 생각해 보세요, 여러분들. Ve haftada bir komisyon aldığınızı ve bir haftayı onunla geçirdiğinizi düşünün. 한국의 어린이날에 딸이 장난감을 사달라고 하는데 사줄 수가 없더라고요.
Kore'de çocuklar için olan günde kızım bir oyuncak istemişti fakat alamadım. 그게 너무 미안해서 인생 시나리오에 적었어요. Ve çok üzgün olduğum için bunu hayat senaryoma yazdım. 남들한테는 꿈이 아닐 수 있어요. Başkaları için bu bir hayal olmayabilir. 근데 저한테는 그게 꿈이었어요. Ama benim için bir hayaldi bu. 인생 시나리오는 큰 꿈을 적으라고, 큰 꿈을 그리라고 적으라는 게 아닙니다. Hayat senaryosunda illa büyük hayaller yazmanıza gerek yok. 지금 내가 하고 싶은 것들을 적으라는 거예요. Sadece şu an yapmak istediğiniz şeyleri yazın. 지금 내가 하고 싶은 걸 적다 보니까 제 웃음이 이 Ve, 표정에서 ve şu an yapmak istediklerimi düşündükten sonra benim yüz ifadem soldaki fotoğraftan 이 표정에서 이 표정으로 바뀌더라고요. sağdaki fotoğrafa doğru değişti. 그리고 일을 하면서 여행을 하는 삶이 되었어요. Ve çalışarak seyahat etme iş fırsatı buldum. 제가 튀르키예에 평생 한 번 와봤으면 좋겠다라는 생각을 가졌었던 적이 있어요. 직장인 때. Ve iş yerine gittiğim zaman bir kere Türkiye'ye gitsem çok güzel olur diye düşünürdüm. 지금 세 번째 방문을 했고 네 번째 표까지 끊어놨습니다. Fakat bu üçüncü gelişim ve dördüncü gelişim için biletimi şimdiden aldım. 이제 뭐 이스탄불 정도는 제가 뭐 알아서 다닐 수 있어요. 거의 제 집입니다. Ve İstanbul artık elimin içi bildiğim gibi evim gibi bir şehir oldu. 그리고 꿈을 가지고 살아가고 있어요. Ve artık bir hayalle yaşamaya başladım. 여러분들 인생 시나리오 아직 안 적고 계신 분들 분명히 많을 거예요. Aranızda hayat senaryosunu yazmaya mutlaka bir sürü kişi var. 제품은 열심히 알리면서 인생 시나리오는 적지 않는 사람들이 분명히 많을 겁니다. Ve ürünü elinden geldiğince tanıtıp fakat hayat senaryosunu yazmayan kişiler de var. 한국 리더들도 매달 매달 인생 시나리오를 다시 작성하고 있어요. Koreli liderler de her ay hayat senaryolarını yazıyorlar. 성공의 8단계에서 첫 번째는 꿈과 목표입니다. Başarının 8 adımının ilk adımı hayal ve hedeflerdir. 꿈이 없으면 제가 이 기간을 버티지 못했을 거예요. Eğer hayaliniz yoksa bu sürecin üzerinden gelemezsiniz. 꿈이 없으면 제가 이 상황에서 무너졌을 거예요. Eğer hayalim olmasaydı ben buradaki adımda yıkılmış olurdum. 여러분들도 꿈을 가지고 나아가셨으면 좋겠습니다. Ve sizlerin de bir hayalinizin olmasını isterim. 이 다람쥐가 쳇바퀴에서 뛸 때 전속력으로 뛰거든요. Sincap bu gördüğünüz şeyin üzerinde koşarken ölümüne koşar. 정말 최선을 다해서 뛰는데 결국에는 제자리입니다. Çok fazla emek vererek koşar fakat hep olduğu yerde sayar. 근데 쳇바퀴에서 내려와서 뛰면 Fakat oradan inip koşmaya başladığı zaman 똑같은 힘을 써도 훨씬 멀리 가요. aynı hızda koşsa da çok daha fazla ilerler. 여러분들은 쳇바퀴에서 최선을 다하고 계신가요? 아니면 내려와서 최선을 다하고 계신가요? Peki sizler bunun içerisinde mi koşacaksınız yoksa oradan çıkıp mı koşacaksınız? 인생 시나리오를 통해서 여러분들이 쳇바퀴에서 나오셨으면 좋겠습니다. Ve hayat senaryosunu yazarak sizlerin oradan çıkmasını diliyorum. 여기까지 훈베이의 이야기였습니다. Buraya kadar Humbey'in hikayesiydi. 네, 열정적으로 강의해준 우리 훈베이에게 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다. Şimdi ise tutkulu bir şekilde sunum yapan Humbey'e büyük bir alkış alalım. 그리고 우리 이제 사진 촬영을 할 거거든요. Şimdi ise fotoğraf çekimine geçeceğiz. 카메라 끄신 분들 Kameraları kapalı olan kişiler 카메라 꼭 켜주세요. mutlaka kameralarınızı açın. 나의 파트너들이 보고 있습니다. Ekip arkadaşlarınız sizleri izliyor. 내가 카메라 끄면 내 파트너는 무조건 끕니다. Eğer bizler kameramızı kapatırsak onlar da kapatırlar. 자, 그러면 뭐 원래도 너무 예쁘지만 세상에서 가장 아름다운 표정으로 Normalde de güzelsiniz ama şu an en güzel pozlarınızla 사진 찍겠습니다. güzel bir fotoğraf çekelim. 제가 빗디 할 때까지 하셔야 돼요. Ben bitti diyene kadar bekleyin. 꿈과 목표가 있는 표정으로 Hayal ve hedefi olan biri gibi. 여러분들 표정을 보는데 제 꿈과 목표가 생기는 것 같아요, 더더욱. Sizlerin ifadelerini görünce yeni bir hayal ve hedefim oldu gibi. 너무 예뻐요, 너무 예뻐요. Herkes çok güzel. 자, 가장 아름다운 표정 마지막입니다.
아, 최고였습니다. çok güzel. 자, 그리고 한 가지 추가 공지사항이 있는데요. Ek olarak bir şey duyurmak istiyorum. 11월 1일부터 15일까지 이 도전 기간 동안 Ve ayın 15'inden 16'sına kadar meydan okuma döneminde 세일즈 마스터를 유지하신 분들에게 Sales Master'lığını devam ettiren kişilere 앱솔루트 셀렉티브를 Absolute Selective seti 쏩니다. hediye olarak veriyoruz. 박수가 너무 안 나왔습니다. 이거 안 쏠게요, 이번에. Alkış hiç gelmedi, vermeyeceğiz kimseye. 다시 한번 앱솔루트 셀렉티브를 쏩니다. Absolute Selective seti sunuyoruz. 놓지 마, 네, 놓지 마. 모두 최선을 다해서 도전하고 성공으로 거듭나기를 바라겠습니다. Herkesin elinden geldiği kadar, elinden geldiğince emek verip Sales Master'lıkta başarılı olmasını diliyoruz. 이어서 바로 제가 퀴즈를 위해서 링크랑 보내드리도록 하겠습니다. Şimdi ise quiz için linkleri gönderiyorum. 자, 조금만 기다려주세요. Biraz bekleyelim. 자, 링크 보내드렸고요. Linki gönderdim. 핀 번호도 공유드리겠습니다. Hemen şifreyi de gönderiyorum. 헤멘겔, Hemen gelin. 헤멘겔린. 왜 화면 공유할 때 소리도 같이 공유해주면 소리 나는데. 네, 지금 공유하고 있습니다. 잠시만요. Biraz bekleyelim. 그래서 소리 나죠? 네. 많이 들어오고 있습니다. 58명, 62명, 64명, 66명, 67명. Bir sürü kişi gelmeye başladı. 헤멘겔린, 헤멘겔린. 백효름. gerçekten bekliyorum. Hadi gel, hadi gel. Herkes gelsin. bekliyorum, bekliyorum. 링크를 클릭하시면 바로 여기로 들어와집니다. 그러면 자기의 별명을 적고 기다리시면 돼요, 그냥. Linke tıkladığınız zaman sizi sayfaya iletecektir. İsimlerinizi yazdıktan sonra ekranda bekleyin. 오늘 강의를 잘 들으셨으면 분명히 맞히실 수 있을 겁니다. Eğer bugün sunumu güzel dinlediyseniz doğru cevaplayabilirsiniz. 자, 우리 딱 1분만 더 기다리고 바로 시작하겠습니다. Bir dakika bekledikten sonra başlayacağız. 들어갔다가 나가는 사람, 나쁜 사람. Girdikten sonra çıkanlar var. 자, 이제 시작하겠습니다. 시작 누릅니다. Başlıyoruz. 시작 누릅니다. Başlıyoruz. 자, Başladık. 시작했습니다. Aşağıdakilerden hangisi cilt tipi sayılmaz? Kuru cilt,
Hassas cilt, yağlı cilt, cam cilt. Hangisi acaba? 오, Bu 아, 유리 피부는 없죠, hassas 우리 cilt. 피부에. 없어요. 하사트질 3명 3 kişi hassas cilt dedi. 찾아낼 겁니다. 음. 현재 1, 2, 3등. 우리 Zor. 아이셰귤, 귤릴, 잔수, 메키에, 무라트. 두 번째 Hmm. 문제입니다. Hassas ciltler aşağıdaki setlerden hangisini kullanmalıdır? The 민감한 Face, 피부는 어떤 제품을 사용해야 될까요? Absolute Selective, Cica Set, Home Set. Oh, 내 예상과는 다르게 조금 많이 Absolute diyen. 나왔는 앱솔루트 세트. 앱솔루트 세트도 좋은 제품인데 이제 민감한 피부에는 조금 더 더마리얼 시카 세트가 맞는 것 같습니다. Absolute setimiz tabii ki güzel fakat hassas ciltler için Cica setimiz daha uygun. 네, 2등, 3등의 순위가 바뀌었습니다. 1, 2 ve 3 sıralama değişti. Peeling 필링젤. adımı ne zaman kullanılmalıdır? Her gün, ayda bir, haftada bir iki, yılda bir iki. Yılda bir. Oo, 뭐 çoğunluk güzel demiş. 일단은 필링젤은 일주일에 한두 번, 많으면 3번 정도 사용하는 것을 조금 더 권장을 드리고 있습니다. Haftada bir iki yapabilen varsa 3. 1, 2, 3등 순위가 다 바뀌었습니다. 감제, 베르핀, 지한. 1, 2, 3 tamamen değişti. Aşağıdakilerden hangisi cilt temizleme ürünü değildir? Foam cleanser, Cica gel cleanser, Eco Milk bubble cleanser, çok amaçlı banyo temizleyici. 아니, 피부에 혹시 이 총 10명의 사람은 주방 세제를 사용하시나요? Yaklaşık 10 kişi herhalde banyo temizleyici kullanıyor cildine. 굉장히 당황스럽습니다. Çok şaşırdık. 1, 2, 3등 무라트, 치뎀, 뷰시라. 세 1, 2, 분이 3 바뀌었습니다. değişti. Güneş kremi her gün kullanılmalıdır. Doğru mu, yanlış mı? Mavi doğru, kırmızı yanlış olan. 선크림은 무조건 매일 사용하셔야 Oo. 됩니다. Her gün kullanılmalıdır. 집에 있어도 사용하셔야 됩니다. Evde olsanız da kullanın. 2등 뿌슈라 올라오셨고 3등에 아이텐 필랏. 2'ye Büşra Hanım, 3.'ye Ayten Hanım çıktı. Aşağıdakilerden hangisi haftalık kullanılan ürün değildir? Peeling, 일주일에 한 번 사용해야 되는 제품이 아닌 것은 peeling, kahve, kağıt maske, jel maske. 가브에 Oo. 커피입니다. 1, Cevap 2등, 2, 3등이 kahve. 1, 2등으로 ol라왔고 아이시눌 새로운 강자가 1, 나타났습니다. 2, 3 değişti. Bakımlı olmak işimizi nasıl etkilemez? Gençleşmemizi sağlar, satışı arttırır, özgüven artar, markayı temsil eder. Hı? 아주 그냥 이렇게 Oo. 나왔네요. 이렇게 뭐라 해야 되지? 아무튼 1, 2, 3등이 다 바뀔 것 같은데 1등 1, 유지하고 2, 3 있습니다. tamamen değişti. Birinci sabit. 아슬르한과 베튜리 올라왔습니다. Aslan ve Betül Hanım yükseldi. 여덟 번째, 훈이 Onun 아직 가지 henüz 않은 ziyaret 지역은 etmediği yer neresidir? Kayseri, Balıkesir, Osmaniye, Kocaeli. 과연 어딜까요? 여기는 들리고. Neresi acaba? 코자일리에는 아직 가지 Oo. 않았습니다. 갈 Kocaeli'ye 거라고. henüz gitmedim. Gideceğimi söylemiştim. 아직 가지 않은 지역입니다. 마지막 문제. Son soru. 세마가 1등, 아슬르한이 2등, 슐레가 3등입니다. Sıralama değişti. 마지막 문제. 점수 두 Son 배. soru 2 çarpı puan. Hun şu anda 9월 Türkiye'ye geleli kaç gün 17일에 oldu? 왔다고 했는데 얼마나 됐을까요? 지금 온지 오늘까지. 18 Eylül'de gelmiştim. Kaç gün olmuştur? 어려운데. 며칠이나 됐을까? 48일 됐습니다. 오늘. Oo, 48 gün oldu bugün. 베님 아일렘 촉 요줄레님. 자, 1, 2, 3등 보겠습니다. 1, 3등 2, 3. 안 아토미의 아다, Üçüncü 2등 Anatomiya'da. 아이셰귤,
İkinci Ayşegül. 1등이 과연 누굴까요? Bir. 아슬라. 너무너무 축하드립니다. Çok tebrik ederiz. 네, 오늘 저희가 준비한 강의는 여기까지입니다. Bugünkü sunumumuz da buraya kadardı. 오늘도 참여해주신 여러분들 모두 감사드리고 다음 주에는 한 명씩 더 데리고 와주시기 바랍니다. Bugün de katılan herkese teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta birer kişiyle beraber katılmanızı dileriz. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.